Fāriʻi roa mai tātou ia Vito Tāpoʻi i teie taime. Vito, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻOia, ʻia ora na Taipo. Nehenehe e haʻapāpū i teie pō, ʻua mana te taʻatoʻaraʻa o te mau tāpura. ʻOia, ʻua ineine hope roa te mau tāpura i teie mahana nei, te tāpura a Jérôme Ngadziore nō te pupu UPR, ʻo tei haʻamana hopeʻahia i teie poʻipoʻi nei, mai roto atu i teie piha a te tōmitera teitei, te auraʻa hoʻi, ʻeiaha tātou e uiui faʻahou i tō tātou manaʻo, e hia mau nā rā pupu i niʻa i te rēni hororaʻa nō teie nei māʻiti ra, e ono ia, mea pāpū te reira. E tūʻati atoʻa mai na hoʻi i teie parau, ʻua mātaʻitaʻi mai paha ʻoutou, inapō ra i teie mātuturaʻa manaʻo ia Pōrīnetia Tahi, i niʻa noa i teie tumu parau o teie māʻiti ra, faʻaʻāpīraʻa i te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, e maha mau tiʻa pupu poritita o tei ʻāmui mai, tō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tō te Tāpura Huiraʻatira, Tāvini Huiraʻatira, e tae noa atu teie pupu Te Ora ʻĀpī nō Pōrīnetia. Te reira atoʻa paha te mea i maerehia e te tahi mau pupu, te hora pupu arataʻihia e Tauhiti Nina, e Reo Manahune, ʻo tei faʻatae roa mai ia mātou i te tahi rata, mā te ui ē, e aha paʻi te tumu i ʻore tō rātou tiʻa i ʻāmui atoʻa mai i roto i teie mātuturaʻa, te pāhonoraʻa, teie paʻi ia ture e faʻahepo nei ʻia faʻarahi-aʻe-hia te taime paraparauraʻa nō teie mau pupu rarahi e pārahi nei i teie mahana i Tarahoi. E parau rā teie, e parauhia paʻi nā tō te reo popaʻā ē, te équité, te mea rā, te faʻahohonuraʻa o te tumu parau. Tātara roa mai e Inacio Ravina. Nō teie haʻapurororaʻa, e ʻere i te mea tītau noa i te taʻata ʻia oti rā, hue noa atu ai, ʻaita, mea faʻature-roa-hia, e i roto pū i te ture nō te ʻaifāitoraʻa e te ʻāfaroraʻa, te ʻāfaroraʻa tei tāpeʻahia mai te taʻa-ʻē-raʻa, mai te peu e mea haʻapaʻo ʻaifāito noa, hōʻē ā ia taime ʻāparauraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa e horo nei. Nō te ʻaiʻāfaroraʻa ra, e rahi aʻe ia te taime e hōroʻahia nō te feiā e tei roto aʻe na ʻo rātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E fānaʻo iho ā ia te Tāpura Huiraʻatira, Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te Tāvini Huiraʻatira, e ʻo Te Ora ʻĀpī nō Pōrīnetia, Marcel Tuihani, i te riʻi mai te taime parauparauraʻa nō E Reo Manahune e te pupu UPR. Terā rā, ʻaita taua mau pupu nei e vai muhu ʻore noa, mai te peu ē ʻua ʻitehia tō rāua manaʻo tae nō teie māʻitiraʻa, faʻatupu i te mau rururaʻa, te mau parauparauraʻa ānei, e fānaʻo atoʻa ia i te taime ʻāparauraʻa. Terā ia hoa here mā, e ʻere mea haere noa mai terā, tē vai hoʻi ra te mau faʻatureraʻa māramarama maitaʻi tātou i teie faʻanahoraʻa. I teie taime, Vito, e au ra i te tāmau noa hoʻi ra te mau pupu poritita i tā rātou tau porititaraʻa, e haere roa tā tātou i te fenua ʻEnana mā, i reira, ʻua ʻite atoʻahia te Tāpura Huiraʻatira. ʻOia, ʻua haʻamata te Tāpura Huiraʻatira i tōna tere i te pae Matuita mā, i Nukuhiva hoʻi ra, e ʻua pau te parau rahi nā rātou, ʻaore rā te iʻoa e parau nō te mau pehe uta rātere, nā reira atoʻa te parau nō te faʻapū, te ravaʻai, ʻaita atu fā tā rātou i tītau nei, haʻamaitaʻi te parau o te ʻimiraʻa faufaʻa i roto i teie mau pae fenua, te mea rā, te manaʻo o te peretiteni o teie pupu Tāpura Huiraʻatira, ʻo tei uiuihia atu e Belinda Tumatariri rāua Jacques Tamo. I Nukuhiva, ʻua haere mātou e hiʻo te vāhi e nehenehe e tāʻamu i teie mau poti e te hōʻē fare nō te faʻaineineraʻa i tā rātou iʻa nō te tapihoʻoraʻa i rāpae. E te parau atoʻa nō te ʻohipa faʻapū, mea itoito roa tō te fenua ʻEnata i te tanuraʻa i te māʻa, i te faʻahoturaʻa i tō rātou fenua, te manaʻonaʻoraʻa i teie nei, te tapihoʻoraʻa, e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te faʻariroraʻa i tā rātou mau hotu i rāpae. E nō teie hehei nei tō te peretiteni o te pupu Tāpura Huiraʻatira te hoʻiraʻa mai, e roto i teie hoʻiraʻa mai nōna, ʻua pāhono ʻoia i te aniraʻa a Gaston Flosse, ʻia fārerei paʻi rāua nō te tahi mātuturaʻa manaʻo tā tātou i ʻite mai ra i niʻa i tā tātou parau ai, tā ʻoutou ʻāfata teata, nō te peretiteni o te Tāpura Huiraʻatira, ʻaita e faufaʻa nōna i te tuatāpapa i te parau o te māʻitiraʻa i te tahi taʻata, e ʻaita e tāpaʻo faʻahou e te tahi tāpura, tē fāriʻi nei rā ʻo Edouard Fritch e fārerei i te tiʻamana, ʻoia hoʻi, ia Geffry Salmon. Mai tā tāua i ʻite iho nei, e tere nei te pupu poritita i terā, i terā motu, i terā, i terā ʻoire, mai ia i te fenua ʻEnana, haere mai tātou i Raromataʻi, i hea roa, Vito? ʻOia, e haere tātou i Maurua, i Raromataʻi mā, i Maurua, i Maupiti, inaha, i reira tē fifi nei rātou te pae o te utaraʻa tauihaʻa, fifi tā te huiraʻatira e faʻaruru nei e rave rahi matahiti i teie nei, ʻua fifi anaʻe te pae o te utaraʻa, fifi atoʻa ia tā rātou ʻimiraʻa, e aha e ʻore ai, hōmā, hōʻē anaʻe tere o tei tārinahia ʻo rātou i roto i te hōʻē ʻāvaʻe. Te mea rā te tumu parau, tātarahia mai ʻaia Tātarahau, rāua Patita Savea. tiaʻi maurohia mai te Metia ra te huru, te tumu, hau ʻōna tāpae ai i Maurua nei, ʻa tau mahana te mau fare toa te vai noa ra ai ʻaita te māʻa i rahi faʻahou. Ici, il manque du gingembre, le fromage, Vache qui rit. Ici, du vinaigre blanc, de l'huile. ʻUa oti ʻē na ʻo Elizabeth i te faʻaau i te mau ʻohipa o tāna hinaʻaro poroʻihia nā niʻa i te pahī nō te ʻāvaʻe i muri. Mai te mea ra ē nā teie pahī e faʻaora ia rātou, ʻeiaha te taʻata ʻia ʻerehia, e faʻaau ʻē na rātou i te mau māʻa i te mau fatu fare toa hau te pahī ʻia tāpae atu, te auraʻa ra, ʻaita hoʻi te māʻa i oti i te faʻanahohia, ʻua pou ʻē na. Mea taʻa hoʻi rātou, nō te mea ʻaita e pahī, ʻia ʻore na te māʻa, faʻaʻite hoʻi vau, tīaʻi te pahī, ʻua taʻa hoʻi ia rātou, e te pahī te tumu, e ʻore tā mātou māʻa. Teie anaʻe te pahī e fano nei i Maurua, i te mau ʻāvaʻe atoʻa hau i te 400 tane māʻa e mau taoʻa huru rau tāna i taʻitaʻi atu, mai te tauihaʻa paturaʻa fare, te māhū auahi, te mōrī e te māʻa iho ā ia, ʻaita te taiete e hinaʻaro e faʻarahi atu ai tāna mau tere, e ʻere hoʻi i te mea hōʻona nōna. Hōʻē ʻae taime i te ʻāvaʻe mea fifi roa nō mātou. ʻIa pau anaʻe te māʻa, tīaʻi ʻoe, hōʻē ʻāvaʻe, ʻaore toru hepetoma e tae faʻahou mai ai te pahī. ʻEiaha rātou ʻia faʻaau i teie huru fifi, ʻua faʻaoti te fare tā māʻa o te fenua e poroʻi i tāna mau māʻa i te mau motu tāpiri. On loue des hors-bord pour aller sur Bora, pour... E faʻaau mātou i te hōʻē poti nō te tiʻi tā mātou māʻa i Raʻiātea. ʻĀreʻa nō te mau māʻa hotu, mea nā niʻa i te manureva. E mea māmā aʻe te māʻa i rāpae. ʻAita ia mātou e pau. Noa atu, e hoʻo mātou i te tahi atu mau motu. Ça peut être trois fois moins cher là-bas. Te parau o te utaraʻa tauihaʻa i taʻata atoʻa hoʻi fifi rahi teie e faʻaruruhia i tō Maurua ʻa tau matahiti teie nei. ʻUa ʻōpua na hoʻi te pupu Martin e hoʻo i te mau pahī tāporo nō te haʻamaitaʻi i te poroʻiraʻa tauihaʻa nā te mau motu Raromataʻi mā. ʻEiaha rā taua mātete ra ʻia riro i tāna noa taiete, ʻua pātoʻi te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau ʻōpereraʻa mātete i taua ʻōpuaraʻa ra. Hoa here mā, faʻahitihia atu nei te parau o te mau tiʻa o te au pupu pāruru e faʻaō nei ia rātou i roto ia i teie ʻaporitita, hau roa atu Angelo Frébault, nō CSTP Faʻaʻō, tei tāpurahia, tei tāpaʻohia i niʻa i te tāpura te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te mea ia e ririhia ra e Mahinui mā. ʻOia, ʻua tiʻa mai ia rātou i teie nei poʻipoʻi nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo peʻapeʻa, ʻinoʻino atoʻa, inaha, nō rātou ʻua ʻānoʻi te pāpaʻi parau rahi. Tā rātou e faʻahiti ra ʻo Angelo Frébault, ʻoia tei faʻaō paʻi iāna i teie nei tāpura, mai tā tātou i faʻaroʻo nei, nō rātou ʻeita paʻi tano te ʻānoʻi te ʻohipa au pupu e te ʻohipa poritita, e tītau faʻahou ia rātou i teie nei mahana nei, ia Angelo Frébault, ʻia faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa, te mea rā tōna mau manaʻo, uiuirohia atu ʻaia Tātarahau rāua mai Kouanfo. E mai te peu e tātara ʻōna i tōna tiʻaraʻa, mea tītauhia te tōmite e haʻamau i te hōʻē tōmite rahi. Tei parauhia e tōmite o te fenua, e nā te tāʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi parau rahi, māʻiti te mono. Teie ʻohipa i ravehia, ʻua ʻōfatihia te ture. Nā te hōʻē noa taʻata ʻaita tōna tiʻaraʻa e māʻiti hōʻē taʻata e mono iāna. E faʻatupu i te māʻiti e tuku toru ʻāvaʻe. ʻAita te reira faʻanahoraʻa, ʻua ʻōfatihia te ture. Terā ia, hoa here mā, terā atoʻa ia te upoʻo hopeʻa atoʻa tā tātou faʻanahoraʻa parau ʻāpī nō teie nei pō, i niʻa hoʻi i teie nei māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa mero ʻāpōraʻa nō Pōrīnetia. Fārerei ai tātou, tātou hoʻi mā, te hepetoma i muri. Māuruuru maitaʻi, Vito, nō te mau haʻapāpūraʻa, ananahi pō ʻoe, fārerei atu i roto i tā tātou veʻa. Terā ia, hoa here mā, e parau hopeʻa atoʻa ia e ʻōpaniraʻa i te veʻa māʻitiraʻa nā tātou.